Ndai video hte, yawng hpe shakram. Ndai ni gaw ngai na software ni rai nga ai. Okay, software ndai ni langai, langai hkrai hta ai software manang a rawng ai hku re. Dai brush, brush hte seng ai ni manang a rai nga. Dai gaw blending software dai. Dai gaw writer, dai power writer software rai nga. DVD hte seng ai hku software ni. Dai file ni, dai genre nga kaw sa yang mung, dai software mana naw rawng ai. Dai music software, music hte seng ai software ni mana rawng ai nang ga. Dai Photoshop shape ni rai nga. Dai zip hte guitar dai na ding rai. Photo wall nga wa ndai wa dapung hte, dapung tinang ra ai dapung mai sa la na ding. Dai Photoshop hta ra ai ni nga ndai mung maren sha rai zip galaw da. PSD collection. Dai, Windows 10 software. A Windows software ni hpe ngai dut ai hku re ai. Mung myit kaw nga nna me, software n chye tam taw rai yang, ngai kaw sorry, ngai software hkwi ni dut taw ai hku rai nga ai. Tinang ra ai software ngai kaw n rawng ai rai jang mung, ngai download galaw na dut ya ai hku re. Okay, ya ndai kaw e yu ga nga yang e. Ndai ngai window hpe remove reset galaw da ai majaw, ndai C kaw hpa n nga masai, ndai data D kaw na ding rawng ai hku rai nga ai. Woi ya ndai D kaw na me, ndai software langai mi ngai install galaw da na. Ndai general nga kaw sa na. Ndai WinRAR nga hpe e sa na. Ndai setup nga kaw e sa na. Ndai hpe wa hpaw na. Extract all nga hpe de. Ya ndai hpe wa hpaw na. Setup nga kaw sa na. Yes nga hpe wa dip na. Install wa dip na. Okay dip na. Done dip na. Close hte bai close na. Ndai setup nga di na me ndai hpe dip dat dat nga. Cracks. Ya ndai hpe copy wa la na. La na me, anhte gaw WinRAR ngu tam dat na. Ndai open file location wa hpaw dat na. Ya ndai shi na sa lan jang gaw dai user data. Ndai ni rai nga. Okay, ndai kaw ai. Paste wa galaw dat na. Pat kaw sa. WinRAR hpe di ga, WI. WinRAR hpe di jang ya, mai hpaw sa hku. Okay. Ya ndai gaw folder langai mi galaw dat. Okay, mying gaw E ngu bang dat sai. Ndai gaw, ndai video nambat 4 hpe nang kaw gang bang dat. Gang bang dat na me, ndai file hpe right click dip dat na. Dip na me, ndai add to archive nga hpe dip dat sai nga jang e. Ndai ya mu gaw E nga folder hpe n gaw, wa mu sai. Ndai hpe ndai ni gaw, ra galaw na ngu gaw, ndai zip file nga, ndai file size hpe shagip kau rai nga. Ndai file size hpe yu ga nga yang e, property gaw sa yu ga nga yang e. File size gaw, ndai 95 ngu ga, 95 file size rai nga, 95 MB. Dai hpe anhte ni gaw, okay, n dip shi yang, anhte ni amying naw sa mai galai ai, amying n galai sai. Galai, mi n galai sai. Ndai gaw password bang jang, password ya, password gang bang dan na. Password gaw 123. Ndai gaw ma, kalang bai confirm wa galaw 123. Show password yu ga yang 123 rai sai. Okay. Ya ndai gaw okay kalang mi tip na. Tip ngut sai yang ndai gaw okay kalang mi tip na. Dai mu, zip file git ai file nang gaw du wa sai. Dai yu file lahkawng lu ma sai. Anhte ni gaw internet kaw shalun sai nga yang, ndai file hpe shalun yang shi gaw, file size gaw, bang man ndai 5 gig law, ndai 8 gig law ding de saw ai ni, file size kaba saw ai ni rai yang rai na, ya ngai namuna tan na le, ndai 95.4 MB rai nga, ya ndai gaw yu ga yang right click hte, ndai property gaw yu na, file size gaw 40 ha rai masai hku rai nga shi gaw. Ya ndai gaw computer kaw e rawng ai rai nga ai. Ndai zip git kaw de dai wa gaw, ndai wa wa tai mat ai hku rai. Ndai hpe hpaw na rai sai yang, ndai left click lahkawng lang dip u. Ndai E hpe hpaw na yang dai, dai video yu mayu tim, shi gaw password hte wa tan taw ai hku re. Password gaw 123, dai majaw 123 dip dat sai. Ya ndai hpe mai pat sai. Okay, ya ndai, tinang na computer na video hpe masha ni e n kam yu hkun yu sai nga yang ndai, WinRAR ladat hte zaw mai hkat da ai nga, ya mu ai ga rai sai. Chyeju kaba sai, hpang na video hta bai hkrum ga, ngai gaw Marai Myu Sa Awng re.